To pini puthot neli dak Jiten Phangcho Jyoti Press ta channel along pen neli isi abirta kevan do, ladak neli karjap abang ladak ke inut aningkan abang ke idea ateng pulote ningkan 55 an, an arta, ningkan 59 an, lason arta an nangchoksi alangli ilitum kachinghon-ai Horen Terang, alangli ke senior pastor lo. Alangli pini labangso pirthe pen damtanglo ilitum along pen. Lasi labangso a-traditional, labangso channel along kebi ponji aphansi alanglitum ahem hemphu asopo bang kethom do, non kalitang Horen Terang senior pastor lo, alangli sopo bang kethom do. Lasi alangli sopo bang kethom ta achor kedotanglo. Aso amun, aso osa lapu-an lo. Lasi lapu-an arta lo. Lasi alangli bangso pirthe pen pini alap atumi adap aning angsam lapu-an si baji 6, chokche chot bade baji 5 apor ansi alangli labangso pirthe pen chobuplo. Lasi alanglitum asopo atum pen authorize ateng pen jongsi neli channel along alangli kai lamo traditional kebi ponji aphansi neli labangso channel along pini nanglitum angthengno batlo. Lasi neli labangso channel satai along pen nanglitum aphan kepachini thu abang ke alangli ke kereng un hositame alangli ladak, alangli ke inut ladak Basa Phangcho arong, alangli inut me karbarim lo. Lapen alangli kopi-an pen alangli arnam akam Khristo amondoli kepathe ponji lapen arat kepachan ponji aphan le kachepaduk tang abang lo. Alangli arnam arat, arnam abirta keme aphan alangli ke keklem chepaduk abang lo. Lasi non abang alangli akai kechoklo, pini labangso pirthe pen avelo. Sita alangliphan kachekimo damji lapen alangli kai lamo mo mondoli hui pen ajok, lo ketok abang pen ajok ilitum angton alam chinidunpo. Labangso aputhak alam ta neli labangso video along paklang ponji. Lasi neli labangso channel asatai along pen non alangli, non kalitang Horen Terang alangli hem athengno achatai alongsi arjaplo. Lapen ladak kadokave pini moidam kepidamji aphansi kisik kedang dolo. Lapen ladak kachetong atum an adon arap lapen chipu chiro abangphu atum an pen sitame dak chetongsi dak non alangliphan pini moidam kepi aphansi inghong prong chisik dinglo. Lasi neli labangso achatai along pen kipuji abang ke lahenlo. Nanglitum la kadokave Karbi Anglong adang kedo atum an aphan sitame labangso channel along ketheklong atum an alangliphan chomrong me lapen sining hemreng me kepadun longji, alangli akarjong thangnat keduk kesung kavedetji aphan nanglitum labangso channel asatai along pen alangli pini labangso pirthe pen kedam, alangli akarjong sining hemreng me kepadun longji aphan nanglitum arnam ahirjume hangpitha. Lasi labangso video neli labangso pini labangso achatai along kevan nangkok abang ke neli alanglitum asomar atum lapen asomar atum lapen mondoli sitame mo mo alangli kai lamo, alangli keklem akam, alangli kopisi, alangli reng un ahut kedo kedam keklem kedam ma, arnam abirta keme mondoli aphan kadokave klem aphan alangtum pen mo angton alam nangpaklang ponpo. Lasi neli pini labangso achatai along kevan abang ke alangliphan jasemet abang ke alangli sining hemreng me alangli karjong kelit longji aphan la ahirjume hangpitha. Lasi angton neli labangso video nangpaklang ponpo lapen alangli kai lamo mo kachekimo damji lapen phurkimo kepurhi damji an sitame alangtum aphan paklangpo. Kardom. Itum chinghon korte lo, Arnam aban alangli labangso pirthe pen Arnam chepon tanglo. Pen apotsi ili ke kethitang apun ke hem di un-edet pen apotsi pini ilitum alangliphan longle kepangji aphansi non barpo kadokave donra puyar, jirpi jirpo kadokave atum pen ili non chingrum tanglo. Apotsi ili lapu amat ke ili chokchedet pen apotsi ili Arnam kadokave kerap nangji pen Arnam aphan nangji. Pen apotsi non itum barpi aphrang hem along kami ili pini so jai me kecheng kan kami Arnam pen kerap longji. Sot pen apotsi non ila chengche aphrang so program kecheng pen kejutang Arnam pen kerap longji pen Arnam so long. Kangtune nelitum chiki kering ver Hemphu, pune papi por papi thang por thang ta kali stat nangkangjinso angbong pen pini nangnon pathelong pen pini nangno karjap long poto nangkangjinso pusi lakhalo si non bikhek ne nangno karjap pen nangphan kehang kelahang lo pu pini chinghon nangban inut pen pini nangchepon tanglo. Pen apotsi nelitum kethe arpum nelitum kebiji aphan nelitum thangta jakong ave pen nelitum bi-un-e. Pen apotsi pini nelitum labangso tarsam juvai aphansi non nelitum barpo pu. To-an donra puriar pen nangbanpi nangbanpo atum pen nelitum barpo lasi labangso program kecheng pen kejut an tame nangtum long dotha pini nangphan kehang kaningri lapen pini labangso nangban inut aphan kepon kevan an tame nelitum aphan nangkadok kangthu tanja duntha. Si non nangsroi hai lapen nanglun hai nelitum chengche aphrang dorplu bakera bahirjimi long sem nangphan kero pen ardom. Amen. Ela lun ijir pen nelitum Arnam anong pathipon sina. Lun ke 300 number 66, 376. Sining doreng me padu adi. Ipu Arnam hadak Hemphu, alangli aturkai kethe an, hadak kai ke ave akangti. Hakeme paradim, aphi hadak netum chetongji. Hakeme paradim, aphi hadak netum chetongji. Itum Arnam alam tame chethan dam o, idana tame la aso pen ning chipipli pen chot longle kepangri aphan le itum barpo na, sing hakroi pot pen ning chipipli, itum di siar dom pen itum barpo na, si dak ne than pare alo alongsi lamji ho, ponap si ne lamji dak than pare kethom. Mane isi apor alam si dak ne kedo be paman tani le, hidan dot ning chipipli pon na. Than pare kethom dengso isi alo. Labangso pirthe keplang asontin Arnam ingvai ka, Arnam kangvai apor isi planglo. Amahang kethekji lapen kethiji apor alangli isi pithiklo. Isi ke-e apor lapen kephur apor. Lapen kepithi apor lapen kepeme apor. Lapen kephri apor lapen kekim apor. La Arnam lamlo, katuhi kali long, bang patin Arnam lam jini pudena. Amen. Lasi monit achethe punon ba jikunu same ilitum labangso pirthe asontin same isi isi apor kethek apor do situ. Lasi monit atum sitame isi ili mahang kethek apor lo, lapen isi ili kethi apor. Monit atum la hini apor same Arnam kethek lo. Lasi chethe ke Arnam along situ apotsi ili chethe kekhang amte. Lapen pini ilitum labangso arpum abang ke ili kechebiji aphan ke ilitum ke jakong ave, lapen itum kebi aphan ke un-e. Pen apotsi monit atum ke longle pen plangtanglo apotsi ili puthot ke longle si chevoi thu ven nangji. Pen apot itum than pare along thakthaklo, itum monit atum ke longle aduk pen planglo apotsi puthot itum longle aduk si plang nangji. Pen apotsi pini itum chinghon Arnam abang katan ilitum panglo. Si ilitum alam abang la-an chethan dam o-edena. Si itum chipipli an itum chethan dam na. Si non ilitum abang ke itum kadokave ardom ponpe aphrang pen itum barpe aphrang itum la alangli kai chethe alam mure alam so apor ili itum secretary pen paparju pon na. Sitame itum ongri si ardom pen itum kipi nangji an sitame itum pi pen itum bar pon pen non itum secretary aphan si apor pilo. Pini arnam alam ke la-an chethan pon, chethan kali ma pin arnam hirjume pidun nang. Ene chihek pen itum akorte lo, chihek pen karlitang Horen Terang akai alamo. Karlitang Horen Terang, Kejari Terang lapen Mrs. Kasang Kilingpi, alanglitum asopo aklengsi abang do. Pirthe kahache 1965 aningkan, karlitang Horen Terang Honghari achethe pen si amahang cheklo. Lapen alangli theding si 1984 aningkan karlitang Pratap Singnar lapen karlitang Kaham Teronpi atum asopi Kaso Singnarpi pen chepachorlo. Aphi thu alangli ta Christian PC chepachor apotsi 1985 aningkan Khristo aphan kekroi angthek lang parbip endunlo. Karlitang Horen Terang 1986 aningkan along Dadhora Baptist Church along kajalang a-members dodun bomlang. Aphi thu 1987 aningkan karlitang Horen Terang alangli hupo karlitang Pratap Singnar aphan pulo, ilitum ta fellowship che-e nang pusi pinkhalo. Lapen Dipluso along ta fellowship nangdolo. Lapen 1989 aningkan ke Dipluso ta mondoli che-e pondetlo. Mondoli edet pen 2001 along pen ke karlitang Horen Terang pastor akam arpu dengdunlo. Lapen 15 years ningkan 15 an Dipluso Baptist Church along pastor akam lapen kaprek kaprek anghor ta klemdunlo. Lapen 2021 pen keso mate sugar, diabetes akeso cholong pen ajok me-un-edetlo. 2024 kesang arni, arni kangsam porphai 6 ra minute 15 along alangli bangso pirthe pen che-o pon nangkoklo. Alangli kepamotekang asomar bang kethom, amonpi bang kethom, asomar bang sirkep an, bang sirkep an pamotekanglo. La-an henlo karlitang Horen Terang akai alamo. Itum aka alangli kai alamo tame hili arju pon longlo, lasi itum pithihek pen cholo, alangli kai alamo ke ilitum tok jir pulo tangte. Nang ana ke tok reji, tame pithihek pensi itum en pon cholo, tame alangli pen an dak Kristo mondoli tame alangli kachepiduk pen apot. Si itum akai alamo tame arju pon longlo, lasi non itum kithi arpum ke dak bi-un-edet pen apotsi puthot ili thiri bari aphan itum kedo arnam pen jakong longji aphan ili kardom pen le rapi pon nang lapen dak ahem tun atum pen puri atum tame kadokave ningduk ning-oi pen puthe ning ipipi aphan tame ili kardom pen cherap pidun nang. Sunum ek pastor do, alangli pen le pajap pon ra itum nangli si ardom pen itum lapen bar pon phe nang, nang nang si apot do, alangli pen pajap pon ra nangli si ardom pon pen. Ante don rap puri atum an aphan sitame ilitum apastor pen paklang tanglo pusi neli ring thuvoi avedetpo, neli pen japonpo, angdi si ilitum ardom pipon rappet lonang. Sining lapen pirthe kapinchong arnam. Netum alangli bang arpum hiri along kedam along pemeji le nangkarjong pen nangkepeng. Lasi non netum dak pen barji barbe aphrang nang pen ahirjume akangjinso kerap kelong rapji si Po Sopo lapen karjong kangthir amen aphansi hodai pen ardomlo. Amen. Kopilo? Do bo ta do. Ta do pak do. Bok hel si ko. Lapu samprong, lapu lima. Lapu, lapu ba. Lapu ma. Tenglo, putang ni chilo mati. Hapu rung tha kali ma. Arnam atum arnam, atum arnam. Sitame ilitum ansi, ilitum ok atarsam pivoisi, ilitum kereng-er arnam along dodun longji. Lapusi ilitum aphan lalo, ilitum pap pen ajoksi ili monit atum thilo. Pen apotsi labangso pap pen ajok ilitum thisi, ilitum aphan ako, ilitum labangso akarjong ilitum aphan ingthurji. Lalo. Apotsi ilitum ingthir nangji, apotsi nangchinghon arnam abang sitame alang labangso pirthe pen chevoi nang apotsi. Apotsi labangso longle kepanglo la, non kecheng pen kejut an dak kacherapdun pon tame, jakong horang kadokave arnam pen kerap longji aphan lapen alangtum a family atum pini pen ke alangliphan ke theklonglelo, itum aphan bahak tanglo apotsi, alangtum kereng alangtum an alangtum apuviar atum an aphan tame ili kardom pen cherap pidun nang, alangtum ning kepipi ning kangsam pen arnam kechak ateng pen, kadokave alangtum tame kedo kethak pen chodam, kadokave ning arong ning kangsam kedo aphan, alangtum hempun tame. Nang a-ong ma? A-ong lo bo. Ong lo. Keng ithom bang. Keng ithom bang. Nisot ong lo. Nisot ong lo di. Keng ithom lo. Keng ithom lo.